Ezekiel bung 6. Milim biakna mohpaihna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, Mihing tapa, Israel tang lam nga inla, a kiang uah thu gen inla, Israel tangte aw, Toupa Pathian thu ngaikhia un. Toupa Pathian in tangte leh mualte kiangah leh phaizangte leh kuamte kiangah hichiin a chi: Ngai un, kei, kei mahmahin na tung uah namsau ka lok, ka hon lik ding a, na mun sangte uh ka hihse vek ding, na maitamte uh loihsanin a om ding a, na ni pathian limte uh a kitam zan ding, na mi thah luangte uh na milimte uh maah ka pai ding hi. A milimte uh maah Israel suante luang ka koihkhawm ding a, na guhte uh na maitam kim uah ka thehzak ding hi. Na tenna mun tengteng uah khopi a se ding a, mun sangte a kisegawp ding. Na maitamte uh hihsiat leh loihsan a hih theihna ding un leh na milimte uh a kitap nen a, a man theihna dingin leh na ni pathian limte uh phuk paih a a om theihna ding un na nasepte uh a man theihna dingin. Huan na lak uah mi thahte a puk ding ua, huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh. Himahleh gam chih a na dalhzak hun chiang un namte lakah namsau a suakta ding a, a suakta a om ding ziak un a khen ka hon hawi ding. Huan na lak ua kipan a pawtten sal a a pina namte uh lakah kei a hon thei gige ding ua, a angkawmna lungtang uh ka lakmangsak leh a mit uh a milim lam ua angkawmte ka hihsiat sak dante a thei ding uh. Thil gilou a na hih ziak uleh a kihhuai ziak un amau mitmuh ngeiin leng kihhuai a kisa ding uh. Huchiin Toupa ka hi chih a thei ding ua, hiai thil hoihlou a kiang uah ka hih ding a, a mawkin ka chi kei chih a thei ding uh, chiin a chi hi. Toupa Pathianin hichiin a chi: Na khut bengin na khe pek inla, maizen Israel inkote kihhuaina gitlouh ziak maw, namsauin kialin hipiin a puk ding uh. Gamlapi a om hipiin a si ding ua, a nai a om namsauin a puk ding ua, a val uma omte kialin a si ding uh. Hichibang ka hih, ka hehna mahmah a tung uah ka bukimsak ding hi. Mual sang tengah, tangvumte ah leh singhing peuhmah nuai ah leh tosaw bawkpha chih nuai ah a milimte uh kianga gimlim a latna mun ua, a maitam kim uah a milimte uh laka a misi luangte uh a om hun chiangin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh. A tung uah ka khut ka lik ding a, gamdai akipan Diblah lam a a tenna mun tengteng uh gamsia suaksakin ka loihsan vek ding. Huchiin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh, chiin.